Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja uggwá APN or mazé añárar hás mehman zibá Indonesiar mazé giyé de 5 bosór lóti zindigi guzara gorér, zibá uggwá Rohingya student, Arkanottún óili aijja 5 bosór foijjonto Indonesiar mazé Makassar hoó de zaga híyanor mazé guzara gorér ocántir zindigi. Híyar age Arkanor mazé accíl de woktót ze ocánti perecani 24 gónta nizor fúañti accíl, híin ódode ehón cánti tuaibar rasta loiyaré neillé de monzil lot faiyé de ziyán Indonesia Makassaror mazé asé, takriban héçe aró beca beci Rohingya bái boin ókkol asé, beggúnor hál haliyot hondilla de yían añárar bái uggwá student zibáye añáráre nizor zubanottú hoibó. Ar hás gorí onor taaruf adde ar onor Arkanor hon zagar ar ehón Indonesiar mazé hon hálotot asó, hon zagat asó, hodún Rohingya baf báiyain maa boinain héçe asé, beggúnor hálot one zanaiba buli acá gorír. Wassalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttun APN or midiyare dase mani beca beci cúkuriya gora giyé. Ar añárar Rohingyar hálot, Indonesiar mazé Rohingya hodún báiyain asé de, ar Rohingya refugee hon hálotot asé de, híyan dase mani zanibálla saádde híyanor mazé beca beci cúkuriya adai gora giyé. Toi añí óilam de Shafiqul Islam bin Abdul Salam, Mondur Uttoror Salifarang hoó de zaga híyanor. Ji, macállah, onor taaruf failam, añár bái Mister Shafiqul Islam. Toi yá bade onora hon hálotot asó de Indonesiar mazé, ar onora Indonesiar mazé takriban añárar Rohingya maa boinain hodún asé de, ar héttu kissú kissú fúnir de ki kissú kissú manúic Iurópor uzu zai farer, ar onora solafirar hálot hondilla, ar onora hon hendilla matahátor mazé, hon communityr matahátor mazé asó, yían incállah one hoilé behtor óibo. Indonesiar mazé hon hálotot así de hén hoilé, añára ehón ar hon dase mani gormar átot así, ar hon NGOr átot así hoó de híyan. Añára UNHCRor átot así, IOMor átot así, GRS team zibá niki asé, íbar átot mazé así. Toi añára UNHCR hoó de, UNHCR dase mani añáráre refugee banaiye, tinnán dase mani hók di, refugee mazé tinnán hók magi fare, tinnán hók diya, di fare yó UNHCR hoó de hé íba. Ki ki hén hoilé ek lombor mazé nizor decor mazé wafes zonnan, UNHCR deport donnan. Toi dui lombor mazé ze decot mazé, Indonesia mazé, yáto añáráre refugee banai hé decor citizen hon. Tin lombor mazé añáráre third country zon. Te hé tinnán ham UNHCR e gorí fare. Te UNHCR e gorí farile añárar Rohingyar zibá niki asé, añára UNHCR ottún añárar wafes decot zaibálla dusi magile, añáráre UNHCR e juab de de, tuáñrar decor mazé tuáñráre no lor, hén hoiyaré añáráre juab de. Dui lombor mazé, noóile añáráre Indonesiar mazé citizen dase CW aró citizen dase mani right híyan magile, híyan dase añára no fai, kiyólla híyan hoilé Indonesiar mazé 1951or kanun motafek añára citizen híyan no fai. 1951or kanunor mazé, Geneva Conventionor mazé Indonesiar government e refugee re citizen banaibálla sign no goré de híyanolla buli, decóitta banaibálla sign no goré de híyanolla buli aró añára e decor mazé boni no fari. Hé hísabe añárattún ekkán magibar ehón hók óiye, ziyán niki resettlement third country hoó de híyan añárattún magibálla hók óiye. Mogor hénan añára no fair, añárattú dase mani beci komzuri así, añára beci komzuri así, añára híyan no fair. Ar Indonesiar mazé Rohingya refugee asé de 900or uore asé, 1000or kessú lamat, 986 zon anik óit fare, eriyar lawokar gona motafek. Te añára Makassar mazé así de 251 zon asé Indonesiar mazé refugee card dóriyaré así. Ji, maicá, beci cúkuriya. Macállah, zani faillam de tuáñrar, ze niki UNHCR torfóttu refugee ókkolore tinnán hók loiyaré refugee ókkolore ítara saásita goré, héçe bútore tinnán onora hoiyó. Toi ekkán ziyán niki nizor decór mazé wapes de feçái dibolla buli aré taráttu honó yíanor ability nái, yíanor taráttu mouka nái. Yá bade Indonesiar mazé tuáñra ziyót asó hé decór citizen ó yíano bolok. Yá bade third country r mazé héndilla nizaibar ziyán mouka asé, yían onorálla kiyólla no de, héndilla oinno koum ó de Indonesiar mazé refugee hísafe asé hoiyé de fúinni. Toi hítara foóñsi fare né, naki hítara yó no farer, yían one hoilé zani faijjum, incállah. Ji, Indonesiar mazé refugee oinno decótte refugee asé de, total Rohingya loi só 14 wan decór refugee asé, Rohingya asé, Burmattún Rohingya refugee Indonesiar mazé boniyará asé de, Siriar refugee asé, Filistinor refugee asé, Somalia asé, Sudan asé, baade Iranor asé, Pakistani asé, héndilla bout decór refugee asé. Héçe bútore hítarattún ham solode hoóde hían mani toraturittún toraturi tala mada asé mani beci joldi gorí asé hítara ham ó tarálla process ó. Ar hítarattún diyan rasta asé, hítara wafes decór mazé zaigiyó fare. Toi wafes zaigiyó fare de hítara Indonesiar mazé zin niki oinno decótte aiccé, hítara refugee boinné de eçé passport dóri bade aiccé, visa dóri bade aiccé. Aijja añára Rohingya eçé bútore Indonesiar mazé aiccé de beggún de asé mani but loi honó ekkán passport sára, honó ekkán de asé mani document sára Indonesiar mazé aiyaré ói giyói. Toi Indonesiar mazé ai ói giyói de añárar main problem kiyólla añára Rohingyattú noór, añára Rohingyalla ka process noór hoóde hén nan asé main topic. Ki hén hoité sailé, hítarar koumottún, yáto Afganistanottún, Afganistanor interpreter asé, hítarattún UNHCR or officer asé, héndilla IOM or officer asé, toi héndilla Somalittún Somalir language buzái fare de, héndilla Somalir hítarar mother language buzái fare, UN ore zanai fare, ar UN or hañsé zin niki foóñsai fare, zin niki hóbor de hín tarár gujar mazé za, aijja añára Rohingyar hotá, añára Rohingyaye ki saidde, aijja híyan no za asé mani UN or hañsé no za, UNHCR or Jakartar hañsé mazé no za. Kiyólla no za de hén hoilé, Rohingyattún kiyólla no za de hén hoilé, aijja añáttún 5 bosór ói giyé goi de héndilla añára Rohingya báiyain Indonesiar mazé 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór ói giyé goi Indonesiar mazé kanunor thalar bútore de asé mani aijjó así, honó ekká de asé mani kessú sára. Toi honó ekká de ham sára, honó ekká de asé mani intivity yó nuaiyér, UNHCR ottún honó intivity r honó babote hínor honó process line or honó kessú nuaiyér. Toi kiyólla nuaiyér de híyan hoité sailé, añárar koumottún, Rohingya koumottún añárar uggúa interpreter nái, añárar uggúa hotá buzá diya nái, añárar uggúa de asé mani UNHCR or officer nái, añárar uggúa de asé mani IOM or manúic nái, añárar Rohingyar zuban loi aró añára buzái tarare no farir. Ar eçé hodún Indonesiar mazé interpreter hodún asé de hín de asé mani tin sair zon asé de hín de asé Bangla interpreter asé. Te Bangla interpreter ore añára kessú hotá buzáile ar kessú hoilé hítara UNHCR or gujot mazé de asé mani no foóñsa. Toi añára zin niki letter ókkol lekí, ar letter ókkol lekí de hínor ar no foóñsa de no foóñsa hínor juab di nuaiyé letter ókkol lekí de hínor. Ar fúañti fúañti añára Gmail, yáto ba email, yáto ba Yahoo, yáto ba de asé mani Facebook tún de asé mani kucíc goríle añárar hálot tore zanaibálla buli aró hínor honó ekká de asé mani reply no goré UNHCR e. Toi ar añárattún ehón zoruli ki lager de hénnan, onorare Rohingyar hamgori ókkolore ar Rohingyar organization ókkolore ar Rohingyaye leader ókkolore, Rohingyar leader ókkolore de asé mani zaga hotá anattún ki lager de hénnan de asé mani buzáibolla sair, ar onora añárare ki gorí fariba hoó de hénnan. Ar añárattún ehón beci beci zoruli uggúa Rohingyar interpreter ar Rohingyar de asé mani hotá buzá dóiya. Ar añára decót mazé añárar mother language óiye de Rohingya language, añárar second language óiye de Burmese language. Toi añára de asé mani yáto ba no, añára hono English no zani, ar yáto ba añára ki no zani, Bangali no zani, yáto añára Indonesia no zani, yáto añára Somali no zani. Héndilla interpreter ore añára hotá buzái no farir. Kiyólla en hoilé añára honó Bangili no, añára Bangili hotá no zani sippa, añára de asé mane hotá tarár hotá, añárar hotá ziín niki asé iín taráre di no farir. Toi añárattú ehón añárar koum uggúa becá beci zoruri óiye, añárar koum, añárar hamor mazé, añárar Rohingyar de asé mane modot ola buli becá beci zoruri óiye, Indonesia hoóde zaga iyanot mazé. Arekkán añárar koumolla de asé mane interpreter hín de asé, interpreter aiyóre, Bangal aiyóre ki faida ar luksan hoódde hénan añí zanaibálla sair. Kiyólla hén hoitó sailé, refugee hoóde híba, Rohingya hoóde híba refugee boni fare, héndilla refugee boni fare, dec hodún de asé mane UNHCR recognize goijjé de hodún dec ókkol asé, héndilla mani loibo de, refugee hone bonibo de hodún dec ókkol asé. Toi kanunor mazé hon dece refugee boni faribo de asé. Toi aijja hítarar zoriya luksan hoddúr ór hén hoilé añára faida tók de faida faiyum, luksan be faidde. Luksan ki hén hoitó sailé, Bangala ziín niki añára Rohingya zuban no zane, híba niki añára Rohingyar de asé mane hítar bafó Rohingya no, hítar maiyó de asé mane Rohingya no, hítar honó ekkán Rohingya sabut sára. Hítare añárar Rohingyar refugee buli hoiyaró, hítare Bormar Rohingya buli hoiyaró, tare refugee card diyaró, IDC ttún UNHCR or immigration, sorry, immigration or officer ttún de asé mane Laokar IDC ttún de asé mane niyalai aró refugee card di bade ziyán niki añára hók fai hénnan de asé mane hók Bangalare de asé mane Rohingya banai bade de asé mane refugee card de. Ekkán yián de asé mane dhoóñr problem, añáralla buli aró luksan foóñsi aiyér yián. Bangalare refugee no banaito hoidde yiáno no, Bangalare refugee bonogói hítar national ziyán niki asé yián Bangali boni bade, hítar national ziyán niki asé yián Bangali boni bade, híte refugee bonogói. Uán hoidde aijja Rohingyar buli hoiyaró, híte Rohingya refugee buli hoiyaró, híte refugee bononnan hénan de asé mane, ítara banadde hénan de asé mane ekkán de asé dhoóñr problem. Toi yián de asé mane añára yián añára dhoóñr luksan ói aiyédde hénan de asé mane dahá zar. Sár moton luksan óiye yó hítarar zoriya añára luksan fairó. Aijja añárar hók de asé mane Bangalare de asé mane refugee banadde hénan proof. Aijja héndilla añár kemmottún duizon de asé mane Bangala banaiyé, héndilla Midanottún Bangala banaiyé, héndilla de asé mane fottí Indonesia town or mazé e de asé IDC ziín niki asé, héçe bútore de asé mane endilla Bangala ókkol banai de, ín beggúnor proof, hítarar de asé mane case lombor loiso, hítarar de asé mane zettúr document asé, ín loiso, añárattún asé ehón, toi hítara de asé mane añárar hítara Rohingya aijjó fúdonto ziyolot mazé tágiyé goi, tarár aijjó honó niyalaibar honó ki nái. Hók nái de héndilla hudún ziyolot mazé aijjó tágiyé goi. Aijja taráre Bangali Rohingya buli hoiyaré de asé mane Bangala híinoré de asé mane añárar refugee card dedde hénnan de asé mane añára yíanoré no sair, ar yían no sair de no sair, añára Bangala híinoré no sair, ar koume, ar Rohingya leader ókkole añáralla ki gorí faribó de hénnan de asé mane buzáibolla yó sair. Ji bái, beci cúkuriya, onor hotáttu hár ekkán ciz buzí faijjí. Toi main problem onorar ziyán niki asé, híyan óilde nizor koumor bútottu uggúa endilla hotá buzái dibálla bóliyaré interpreter nái, yá bade uggúa nizor zimmadar hísafe onorar zimmadari goríbálla bóliyaré héndilla uggúa manúic nái, híyanolla bóliyaré onorar hálot endilla weak óiyaré táikke dé. Yián buzí faijjí, ar híya bade ziín niki onorar interpreter gorédde manúic asé, híin nizor koumor bútottu noó, ar hítara zodi aré nizor hálot nozanedde óile, ar hítarar manúic ó héçe zaga híinor mazé asé. Toi foila cúrur mazé ítara ekkán faida faile mottor agottú nizor híbare ada goríbo híyan. Híyan fottí uggúa koumor hás gorí hítara bóli noó, héndilla zodi añárar bútottu táito yó, ódode onoráre tará ekkán héndilla mouka faile mottor onoráre híyanor mazé settle goittó. Toi yián main problem onorár buzí faijjí. Toi héndilla kissú añárar Rohingya koumor organization ókkol héndilla Indonesiar mazé zaiyaré onorár loiyaré dola óiye dé ar onorár hál haliyot héndilla zainne dé, fusár loiye dé héndilla nái néki onorá takriban 5 bosóror bútore. Ar híya bade héndilla Australiar mazé kissú añárar Rohingyar youth ókkol, Rohingyar héndilla kabel fuain ókkol interpreter gorédde refugee-r, hás gorí UNHCR-or ham hísafe gorédde héndilla yó fúinni. Toi híin ó táite hére za hoódde héndilla fúinni, hítara lot onorá nofo néki? Ar hítara ze honó hálot loiyaré taallukat onorá gorí no faro néki? Ziín Rohingya ókkol asé, héndilla UNHCR-or mazé ham gorédde, endilla Australia asé, Europe ot asé, aró oinno oinno dec ókkolor mazé asé. Hítara loiyaré onora luma contact nái néki? Ji, añára Indonesiar mazé duwá añára Rohingyar bái lottáiye, añára Rohingyar dase mani hóbor saibolla, Rohingyar sokor faní fusíbolla duwá bái accíl, añárare buzí dibolla, añárar halot hondilla zanibolla accíl, híyan hoitó sailé. Toi uggúa bái zendilla niki añárar Borokor president Tungin ziba niki Tungin sáb asé, híba accíl 2016 mazé. Toi híbare yó hotá híyan hoó giyé, ar añárar halot hondilla asé de híyan híbare buzá giyé. Toi dusára lamorot mazé zendilla niki areggúa UNHCR loiyaré endilla Geneva-r fúañti añárar buri dóngor bái uggúa accíl, híbare yó híyan buzá giyé hotá añárar koumoré añára sair. Toi híyan híbare yó buzá giyé, toi aij foijjonto añára, añárar koum dase, añárar hotá buzáibolla aij foijjonto añára lot no fai. Toi ze honó endilla jaliyasottún, endilla dase mane GRC-ttún dase honó uggúa organization-ore aijja añára lot no fai. Hás gorí Makassar mazé 4 bosór ói giyé goi, añáttun honó uggúa dase mani endilla GRC torfóttun dase endilla jaliyasor torfóttun honó ekkán kessú gorí, kessú dase mani honó ekkán no fai. Añára honó ekkán torfóttun dase mani ítarar zubanottún, ítarar hotáttun honó ekkán modot no fai de, héen dase mani onoráre zahir gorí. Ji, ene ki endilla óile onora takriban 5 bosóror bútore dui motto, duwá Rohingyar zimmadar ókkol loiyaré dol ói faijjíla de héddur eriya, héddur tuáñrar niki Rohingyar modot héddur faiyé de eri. Toi baki ziín niki endilla oinno koumor ódede kessú UNHCR ar endilla IOM asé, NGO asé, híinor torfóttu tuáñrar uggúa Rohingya hísafe, Rohingya uggúa mozlum de yían fura world or mazé hár koume zane. Toi hás uggúa ítara endilla honó modot goré de nái néki? Ji, baade héndilla añárar báiyain, yáto Australian, Burmese Australian bone de ítara dase mani, ar Burmese American bone de ítara dase mani, añárar koumolla héndilla oinno decór mazé resettle óiye de, decóitta boniyaré passport dóri faijje de ítara añárar koumolla bas Indonesia mazé apply goríyaré añárar koumolla ham gorí fari. Toi hondilla gorí héen hoitó sailé añí dase añárar interpreter bonibolla sair, yáto IOM bonibolla sair, héen hoiyaré zodi Indonesiar government ore ar de UNHCR ore zodi apply goríle, automatically ar ítarattún UNHCR ore añára yó sair de óite gele UNHCR ottún ítarare dase mani añárar refugee-r halotoré buzáibolla, refugee-r hotáre tarare zanaibolla buli héndilla banai fare. Ar hítara añárare modot gorí fare yó. Ar refugee-re ze decót niki refugee lo, hé decót mazé 24gán dec asé refugee lo de dec. Héndilla America asé, Australia asé, Canada asé, New Zealand asé, Switzerland asé, héndilla beci Denmark asé, héndilla bout dec ókkol asé refugee lo de. Hé decór mazé añárar refugee lla dase mani rasta kengóri kúlibo hoóde híba, kengóri dase mani añárar Rohingya leader ókkole hon abas loiyaré abas di faribó de hénnan, hon abas loiyaré dase mani abas tulibó de hénnan hoitó sailé, hítarattún ekkán chance asé, zibá niki refugee héndilla refugee re sign goré de, héndilla parliament or mazé, UNHCR loi sign goré de, héndilla yáto America mazé, Australia mazé, Canada mazé, héndilla dec ókkolor mazé añárar hotáre tuli fare. Ar hítara hé decóitta boni baade héndilla hoiyaré hotá tuli fare. Indonesiat refugee asé de híinore, Malaysiat refugee asé de híinore, Thailand ot refugee asé de híinore, Bangladesh ot refugee asé de híinore, ar India mazé refugee asé de híinore, ziín niki refugee card dóri baade asé, híinore toratorittún toratori añárar wafes decór mazé deport diya zouk hoiyaré tará abas tuli fare. Toi dui lombor mazé decór mazé wafes deport di no fare, héen goillé wafes decór mazé third country mazé asé mane híinore lowa zouk buli hoiyé tará abasore tuli fare. Héndilla fúañti Rohingyar organization, Rohingyar organization loiyaré, héndilla Rohingyar leader ókkol loiyaré, héndilla Rohingyar citizen boni de, Rohingya dase mane hé decór citizen boni de, hítara ki gorí fare, abas tuli fare, baade añárare hé decór dase mani embassador e Indonesiar mazé aiyaré de asé mani Indonesiar government loi, Indonesiar UNHCR loi aiyaré zugazug óile, endilla Malaysiar UNHCR loi zugazug óile, añáráre diyaré fare hoóde hénnan de asé mani rasta ói aiyé. Baade aró ekkán refugee Indonesia ziyólottún refugee niyoli aiccé de hítara card loi ar Malaysiattún refugee card loi niyoli aiccé de hoóde hítara Thailandottún refugee card loi ar de asé mani Lawakar IDC ttún niyoli aiccé de hítara bútoror gunolla de asé mani sual gorí fare, bútoror gunolla de asé mani hotá tuli fare, híyan de asé mani refugee right or mazé asé. Ki hén hoité sailé, añára Rohingya refugee zin niki ziyólor bútore asé, yáto Malaysia ziyólor bútore asé, yáto Indonesia ziyólor bútore asé, hén hoiyaré ói ze decór mazé refugee boinné híine abas tuli fare, añára UNHCR or montún, añárar koum zin niki Indonesiar mazé aiccé, híine de asé mani toratori toratori UNHCR e card diba tará niyala zouk hén hoi fare. Malaysiar híin héndilla ói aró UNHCR or hañsé demonstration uddán gorí fare, UNHCR or montún añárar koumoré toratori toratori ziyólottún niyala zouk buli aró hotá tulile, héndilla hotá foóñsaile toratori toratori hítara ki gorí fare? Hámaka hotá UNHCR ottu fúnai fare, fúna foribó, de asé mani hénna Rohingyar de asé refugee zin niki híin beggúnor hók ar Rohingyattún de asé mani híyan gorón sa hoóde hénna. Añárattún ehón ekkán hotá hoité sailé Rohingyar modot lagedde uán, aijja Rohingyattún de asé mani añáráre saitó óibolla, aijja hoór loi saitó óibolla, aijja tiañ foicá loi modot goríbolla, añárattún ei Indonesia refugeettún de asé mani híyan no lager. Ekkán cis lagedde ziyán niki koumor zoriya de asé mani, añára de asé mani freedom hoóde hénnan, de asé mani duniyair mazé azadi gorí táki fare hoóde hénnan de asé mani fai. Toi hénnan fai de hondilla hén hoilé nizor koume nizor lla zodi ham gorí ailé nizottú ki lagedde hénnan de asé mani right de asé eriyar government loi aró kissú hotá hoilé añára freedom gorí añára soli fori háibolla zotodin de asé mani añára third country mazé no de yáto oinno decór mazé añáráre decór kán no fai yáto añára decór mazé añára di no fare hén hoilé añára freedom gorí háibolla eriyar government loi de asé mani íin gorí, íin goron sa de asé mani kissú hotá hon sa eriyar government loi dola hon sa Rohingya leader ókkolottún. Ar añárar hotá de asé mani héndilla zeçé niki refugee loi dec asé híinor mazé de asé mani tuli fare. Ar añára yiáno no fai de ze honó koumottún de asé mani, ze honó interpreter ottún de asé mani, añára hítara de asé mani, hítarar hamolla hítara héndilla, añárar hamolla añáralla Bangala ainné, hítarar hamolla tara héndilla de asé, asé yá hísabe añára honó ekkán bonot no fai de. Añárar fonná foittó no der, ar añárar zin niki generation ói aibó de híinor hálot hondilla óibo, ar eçé beci issá family asé híinor fuain suain de asé mani, aijja añárar religion or babute Rohingyar language loi aró Rohingyar de asé mani culture hísabe Rohingyar hotá hondilla, Rohingyar uggwá Rohingya hondilla izzot goré de, aijja añárar family r fuain de asé mani híyan no far. Kiyólla hén hoilé aijja madrasat uçí no farer, aijja de asé mani nizor ebadot hoóde yián de asé mani añára cúndor gorí freedom gorí añára e decór government e goittó no de na, ekka beci dhoóñr hotá de. Ji, ji, onor hotáttu hár ekkán buzí faijjí. Kiyór zoriya onora niki eddur musibotor mazé asó. Ar ehón ekkán musolman population beci asé de héndilla decór mazé táki baade yó tuáñra honókkán modot honómikkattú no for. Ar nizor koumor bútottu zetará niki refugee hísafe oinno decór mazé settle óiye, hítara zodi aró kucíc goré de óile onorar hálot bála gorí, behétor gorí, gorí faribó de híyano onora niki buzór. Toi incáallah añárar báiyain endilla hár zaga ókkolor mazé, hár dec ókkolor mazé nizor ekkán koumoré modot gorí fare de héndilla zimmadari loiyaré zimmadari gorédde asé. Incáallah onora dua goró. Ar onora niki kucíc ó goró, nizor kucíc nizottú beca beci gorá foribó, zendilla niki honó uggwá Rohingya báiyain zodi onorar modotgar boinne de óile, incáallah onorar hál híyan ói zaibó. Toi baki onora ze niki ehón foijjonto héçe hon hálotor mazé guzara gorór, onorar hána lanar, sehétor, ar iín adede furafur beggúlun UNHCR torfóttu aiyé niki, baki ziyán niki onora híyantu honomikká zai no farór, main problem híyan iri, endilla óile onorar solafirar, hána lanar iín adede zendilla uggwá refugee lla UNHCR e torfóttu aiyé, UNHCR e de, héndilla dóre onoráre yó de falla. Ji, toi añára e hálotor mazé así de, zeén niki Indonesiar mazé refugee asé, zeto decor refugee asé, héto decor de asé mane Australiattún añáráre baijja thiba Australiattún UNHCR or hañsé foóñsa, UNHCR e de asé mane IOM ore de, IOM e de asé mane añárar sehátolla de ar hána fina hoóde hían de asé mane, hían añára fottí ekkán de asé mane fai aiyér, híanor mazé beca beci cúkuriya gorá zar. Toi ar añára héçe hon hálotot así hín hoilé, añára beca beci dukkór hálotot, beci ziyólor hálotot mazé, añáráre binna fozorotor mazé mosóitot zaibálla buli ar ói, mosóitor mazé niyolibálla buli ar ói, añáráttu thip diyaré za foré, háñzunna 10 baze goliyum de hían, ar bar añáráttu thip diyaré gola foré. Toi hé hálotot mazé así, ar raitor bútore zibá niki añáráttu de ebad mosóitor mazé goittám foré hín goillé añára thutthule zai no fari. Toi e hálotor mazé así de ar hás gorí e indin chance añára kúlasa gorí ar ói bar kule niyoli goli hondilla gorí faijjum de hían añárar chance hían de asé mane eçé ar goromor moton añára fai aiccúm. Añára honó ekká de asé mane mutác no, añára mutác óiyi de añárar decór mazé añára wafes zai goi faijjum hoóde hían, híanolla mutác óiyi añárar koumolla, añárar koumottún añára de asé mane hían sair, ar añára noóile añára decór mazé añára di no farir, añára oinno decór mazé thathká nai mari settle goríbolla buli ar ói, onora ham goríbolla buli ar ói, añárar hañsé aibólla, añárar zuban de asé mane Bormar añárar zuban de asé mane UNHCR or hañsé de asé foóñsaibolla buli ar ói, onora de asé mane aibólla buli añára hé ekkán cizor mutác, ar añára honó ekká de háibolla, loibolla, solibolla, firibolla hínor mutác no. Mister Shafiqul Islam bái, onor beci cúkuriya. Hás gorí Indonesiar mazé zedún Rohingya bái boin asé, beggúnolla buli ar one ekkán fura koumore ekkán dorhás goijjé de, ekkán request goijjé de, yián incállah, honó endilla báiyain Allar mododgar, Allaye zodi ar honíkkore endilla wasaat banai diyé de óile incállah modod yián incállah tuáñra tok foóñsibo goi. Toi hás gorí onor cúkuriya gorir. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ar hás gorí añárar APN or media de asé mane onoráre beca beci cúkuriya gorá zar. Ar añára zedún niki Rohingyar leader ókkol asó, zedún niki Rohingyar báiyain ókkol asó, Rohingyalla ham goríbolla laimmó de hín, ar zedún niki media ókkol asé, hínolla añár torfóttun beca beci cúkuriya gorá zar. Aijja onoráre Allaye de asé mane toufik diyé, Allaye cókti diyé, koumor ham goríbolla buli ar ói, onora koumolla laimmó de hían, koumor dhak fúnibolla buli ar ói, duniyare koumor ki saá de na duniyare zanaibolla buli ar ói, onora laimmó de híanor mazé beca beci cúkuriya gorá zar. Ar añár torfóttun fura Rohingyare hotá hoitó mone hoó de ekkán, ziyán niki añárar koumottún yián saá foribó, hás gorí Rohingya zin niki bar kule asé de hínottún, decóttun nili aiccé de hínottún, minete minete, sekene sekene yadgari gorá foribó, añárar Rohingya báiyain decór bútore asé de hínor, ar hínore ferot talac gorá foribó, hínor de asé mane hon hálotot asé de híanor mazé beggúnore de asé mane zanaibolla buli ar ói, e beggúnore de asé mane hítarar hálotore rakíbolla buli ar ói, ar añára yó hítarare honóttor mazé no faraiyum, añárar bái boinain zin niki decór bútore asé de hínore no faraiyum buli acá ummid gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.